Xaleta Himayl te çi hal e ya baş î? Dê ya baş be îşşellah. Xalet te çend kur enfal in? Wela kurê min sewê girti. Nezet e, Nadiye, Mihemed e. Marxoyê marê ye. Birayê min sê ne, du ne. Sê ne her sêk heye pe kuştin toy. Kak Merûf ez Elî Faxir im, em ê dokûmentariyekê çêdikeyn li ser cînosayda Barzaniya, wê ca min tiviya vê pisyarê li te bikem. Bo hingo qerebû çi wateyekê digehînî? Qerebû baştirîn qerebû bû enfal, bû kîmyabaran, bû awareyî, bû her çi ew derbederî û karesatê semeda hatey dewlet e. بأننا لا نعمل لصالح شعوبنا فحسب بل وأيضا لخير جميع الشعوب التي لا تزال تعاني من الاستغلال. اتفاقا شاملا بين البلدين الشقيقين إيران والعراق. هذا المؤتمر. Cezayîr sala 1975 ê rêkeftinek navbera rejima Behsa Iraqê û Şahê Îranê bi pîlan û gelek komeka herêmî û nêvdewletî dijî xwestên gelê Kurdistanê. Ev e jî derencamê wê rêkeftinê, hêrişa ser Başûrê Kurdistanê û derbiderkirin û awarekirina bi hezaran xelkê sivîl. Rêkeftina Cezayîr berovajê rêkeftina navbera Şoreşa Kurd û Hikûmeta Iraqê bû li 11 Adara 1970 ku tê de dan nabû bi beşek li mafên gelê Kurd. Şoreşa Eylûlê tûşî Niskoyê û paşekşeyeka demkî kir. Li seranserê Başûrê Kurdistanê xelk aware û derbider kirin. Pêşengên wê raguhastina bi zor û xurtî jî xelkê devera Barzan bûn. Em şivan bîn, me heywan hebî. Em li vi geliyê bîn, geliyê Zêwey. Hikûmetê hata menteqa Borzo, esker hate wêrê loyê Borzo, Bilê û ew gund heme tawax kirin. Em jî li vi serey bîn. Şevê em li serey bîn nik heywan Me dît ku esker hatiye Bilê û Borzo hemû cî tewix kirin. Em het hatîne wîr het hatîne bi serey me dît xelkê Bilê û Borzo hel girt. Û dez bîn 75 bî. 75 bî. Xelkê Bilê û Borzo hel girt bir bira xorê hat dewreş li me da. Dewre li gundê Nizoriş xira da. Gundê me hû dewre hemî cî Rebîelê donan eskere. Hemî ji li derve bîn. Şîvî ji bo me dizî vetîna no bîstana rotîna em li vi sereyê bîn. Li bi eskere. Şevê bû me şîv tîna. Nexwe nedikir kes derkevî to tu çûyê qewî bike. Hikûmet li wêrê. Fewca eskerê şonîkê bî. Hindî heywanetê nizore ew ê nefirote xir bir teslîmê hikûmetê kir. Hemiş nivîsî bi navê kê ye, çend te hene di hinda bi navê min çin teslîm kirine di hinda bi navê min nivîsin. Wextê ku me heywan heme teslîm kir û hikûmet hat. Hata nav gundê gotê ya li Trompelîno neyêre di be gund de, zîlêt eskerî ne di be gund de. Hêstirî ji bo me înan esker e. Her malekê du hêstir bû înan. Tiştê we bor dikir û tu bira nik zîla. Em çûne bilê li Dubay veperîn çûne li wê çûne bilê şevê em li bilê bîn. Fewca esker şwêrê bû. Li şonîkê bû li esker li bilê bû. Bilê bir bû. Miletê bilê he bir bûye cunûb. Poşê em birîn. Em şevê li bilê bûn wê şevê sibeyê em rê ketîn. Em rê ketîn bû em birîne têra re birîn codeha cot çûyê re ew çûbû xelîfanê ne ewa spîlke nebû. Navê gundekî xweş ê Sûrçiya navê em tu Strêşmê em Strêşmê re birîn birîne birîne kelekê ne birîne ev lêre birîne kelekê li wê rê îsrahetek da me li kelekê em wê rê em rûniştîn me şîv xwar em şevê li kelekê bîn. Rojo poştiran çûn soyqê me çû em çûne Mûsil Wela em birîne Hemam Elî. Em birîne Hemam Elî em înoyne xwe li wêrê. Em li wêrê bîn nêzîk û heftiyekê. Hemam Elî bîn bû me hesîlik vedan xaniyet hesîlik çêkirin. Poyîzeko direng bî heyvo nizo çendê heyvo 11 bî. Em birîn em şevek û rojek û qîtarê çûyn. Wê şevê em saet heşt siyar bîn, heştê şevê li Hemam Elî. Heta biya heta biya roj em çûn. Roj rojo poştirîş heta hêvar em çûn. Heta çûne dîwaniyê. Safiya xelka dîwaniyê ye. Li sala 1975 ê li dema raguhastinê Mistefa Safiyayê dibînît û êk dîtnasin û jiyana hevjîniyê pêk tînin. Yani ez kiçkeniye. Tevava yani emrê min nize 20 e kêmtir e ez nizanim. Heca nizanim. Min dît bo bi min xur vekir hat emni û istixbarat hat yalla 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 yalla. Çend gundê bire. Hezaran bo bi min gote. Got em birî el cî dibînî mirêzî cê. Cihêş. Nehiyet Elbdêr. Birî el sehrayekê. Kiriye ew mucemmeekê kiriye û got me kux kiriye yani aile aile bû bû dînî. Me got eva bu çi ye? Got walla got me Barzanî dî îne lîre Barzanî lew me înane lîre wekî ew ewil aidîn înan. Aidîn nik me bî. Got evane wekî evane niye alemê kujî hûye hêve lew me înane sehraya. Piştî hingê mexreb li me robirî li nehiyê me. Robirî bi heqê Xwedê pîrê min tît em çûne sebona em bi we difikirî dayika min digirî na min asê gote çi gunoh e çi ye mexreb dikî ve dibe. Te dibêjî li kîre Mistefa dît hatine cîranê me. Wala sî çar salek cîranê me me dîtiş malekê baş û feqîr û muhterem in. Adetî wana feqîr e ew qewm û xirçûlûre êk û du bizinekî kirî. Li bende cît bi xatirê mastiş. Bizinet cîranê me me bo bi min heywanê te. Me got wana bîne ber dedge me em nêzîk in bi hîvare dêne mala hingo. Bi wastat hinde hemû rojê tête bizinet xwe dibete ewe ince dîrî dibete ince biwetke wala. شو صارت علاقة عندنا وي بعربي وخفتم علاقة كما كريش صحي انك خدها الا قسمة ادبية. Sala 1975 piştî ku beşek li Barzaniyan awareyî Îranê bûn, hinek ji ewên ku mabûn li berê nizar û beroj û dola biyavê bi rezalet û êş û azareke zor ve rijêma Beis Ew raguhastin bo başûrê Iraqê û li sinorê parêzgeha Dîwaniye akincî kirin. Li Hewlêrê em ber bi Bexdayê û li wêrê jî ber bi Dîwaniyê çûyîn û me Safiya jî digel xwe bir. Çend moya bigihîne نزيكا نزيكا ان شاء الله نكاد فرع او ناحيه شنو خورا. Çîroka xoşewîstiya Mistefay û Safiyayê lêre dest pê diket, digel wan hemi nehametî û derdeseriyê di raguhastinê. شلون اصبحت يا هلا مرحبا. السلام عليكم. عليكم السلام. جينا ورا عادلش شيخ Nahiya Nefer şûnwarên Safiyayê bi wê yadeweriya rojên xweş û nexweş in li nasîna Barzaniyan û dîtina wan di rojên sext û dijwar de. الله يسلم على هذا جيراننا. ها شلونكم؟ الله يحييك. شلون كيفك؟ زين. الله يسلمك. شلون ابوك امك؟ والله الحمد لله. استريحوا. شكرا. نريد نروح للناحيه. Beşek li Barzaniyan lêre akincî kiribûn komelgehên derdora nahiya Nefer. Çend malekê di Barzaniyan li bin van darxurmaya bûne li pişt mala Safiyayê wan ku bo me behsê wan jî kir. مالا ما فيش او ديوره او بشتنا هو او جي حاشمه بالضبط دعم كركريا خون يكبو ايكا نخو بو مالا بو من بالضبط ليرة انجا الويرة مزار او انجا بو تشيلو عيبنا ببرا او دهيت هيفارا دو بزنيه هيفارا دهيت انجا انك من هندا از دفروشي بدرهمك يا جو درهم. الويرة ما تعرف بو كراكي بوش ومحترم ومن قلت أزدخاني بيدي جامعة. والله ملات الويرة بيجي تبين جمال هوتنا ليرة مالا فقي مالا تشيتشو مالا عبلاي سيفا مالا. Kî dî? Mala Baba Mustafa ye eva çor. Mala kî dî? Mala Ebiş Zêd dibînî. Ebiş Zêd toza ew e lwîrê. Bênc mal lîre bî. Bijil li nahiyê dirhanî. Evana lwîrê xanî taydûnê yê hazirên feqîra hel min rêzî cemal xwe bar kir hate li şînê ewana renişte. Hay aydê hikûmet aydê bi adil xanî tone. Walla lwîre zor in yani mala Sabrî, mala Selîm, mala Ezîzê Zireyvanî bo bi Xuşebî. Ew aynen rêzek lwîre mala Xuşebî hew. Bîrê min lê têt. Em çine mala wan e. Digel şêxê navçeyê em bi wan kolanan de çûn yên ku xelkê berê nizar li devera Barzan tê de hatibûn akincîkirin. Şêx Adil wî demî temenê wi 14 15 salî bûye. Babê wî peywendiyeka baş hebûye digel Barzaniyan li wêrê. Adil jî bîra wî baş dihate ve taybet hevalêt wî yê di zarokê Barzaniyan. عمر واخو عاصي واخو ميكائيل ميكائيل هيك شيء. احنا هذا مجمع كان بحدود 1500 بيت من اخواننا الاكراد البرزانيين. بعد ما اول ما جابتهم الدوله خلتهم المجمع اسمه مريزيجه على جهه ال بدير. اثنين بعد من من مريزيجه انتقلوا لهنا المجمع 1000 1700 او 1500 بيت حسب ذكري. من من اجوا لهنا كانت هاي المنطقه ما مسكونه. فالناس سوت لهم عمل شعبي وبنت لهم بيوت والبيوت كانت من الطين سكنوا بها. يعني ما بها الخدمات الماء والكهرباء بعدين وصلوا لها حسب مراجعاتنا احنا من خلالهم لان كانوا بوقتها الاكراد ما يعرفون يراجعون. احنا نراجع لهم. اصدقائي الموجودين الشيخ عبد الباقي بن مام خورشيد شيخ البرزانيين كان موجود هنا الله يرحمه. وكانوا الاكراد يعني ناس محترمين وناس ذو اخلاق واصاله. وبنفس الوقت هم مضطهدين ولذلك احنا تعاطفنا وياهم باعتبار هم اخواننا وابناء شعبنا ومهجرين من ديارهم فقدمنا لهم كل الاخت... كل الاحترام والتقدير. بالنسبه لابناء الجنوب ايضا عانوا نفس معاناه الاخوان البرزانيين. هم قله المياه حرب قله يعني الخدمات وانتم جاي تشوفون الخدمات لحد الان ماكو. يعني نفس الشيء يعني الجنوب نفس الشمال. غير مستفيد من كل الحقب حتى الحقبة الآن ما مستفيد منها الجنوب بالعكس يمكن هسه شعبنا الكردي أفضل أفضل من الجنوب أحسن حال يعني. Kurdên Barzanî dema pênc salan li parêzgeha Dîwaniyê hêlane ve di pênc komelgehan de akincî kirin. Êk li wan li qezaya Efek, nahiya Alibdêr ku komelgeha Mirêzîce bû. Ewên din li nahiya Nefer ku komelgeha jimare yek û komelgeha jimare du bûn. Herwiha li qezaya Navend jî êk li wan li nahiya Şafiiye ku komelgeha Xeyriye û ewa din jî komelgeha Cihêj bû. Li Barzan bû dîwaniyê cuda li Safyayê min emanetekî din jî digel xwe bir. Wênekê fotografî li goristana wî demiya Barzaniyan. Nîşanê wê jî gombedek bû. Em zor geriyayn piştî mandîbûneke zor me ew goristan vedît. Bê xudan û bê nas li çolatiyekê. Dema ku 75ê Barzanî li komalgeha Mirêzîce akincî kirin, bi sedema nebûna xizmetguzariyan û ava pîs nexweşiyek bilav dibît. Zor li Barzaniyan dimirin, taybet zarok. Bi giştî jî bi dirêjahiya pênc salên manava li dîwaniyê, li gor amarên Rêveberatiya Şehîdan û Erfalkiriyên Barzan, nêzîkî 640 kes li Barzaniyan li wêrê mirîne. Ku li vê goristanê hatine şardarkirin. اللي بال 75 بشهر العاشر بداية شهر العاشر جابوهم لجاي هجروهم من الشمال لجاي هيا بقوا هنا خمس سنوات. كل قرية 400 بيت. كل قرية، قرية واحد وقرية اثنين، كل قرية 400 بيت. والله من جو من هناك جابوهم باللوريات، قامت نسوانهم وجهالهم كلها تتباكى. نجوا نزلوهم هناك بهاي القرية، أنا كنت بيها حارس بيها هاي القرية. عاشرناهم، عاشرونا بزين وشين الاسلام، ما غصبا مجبورين، مجبورين. مات منهم هذا يجيبون بحدود فوق ال 200، لا اكثر من 200 مات من عندهم اكثر من 200. بس هذا يجيبون اللي جاي نشوفه بعيوننا، يجيبون للقبر هذا، للشان هذا، هذا معلم للشان يدفنون به. هاي تشوف المقبره هاي صار بيهم وباء من الماي، ماكو ماي. هسه شلون عندنا شحد ماي؟ ذاك المكان ما بيه ماي، نفسه نفس هسه شلون ما عندنا ماي نفس هاي السنه ما جاهم ماي دوم، ظلت منهم شلوه قليله بحدود ال 700 600 نسمه ظلوا. شيلوهم دنوهم شويه لناحيه البدير، لناحيه البدير دنوهم للماي، والبقيه كلهم ماتوا. وهم طموهم غاد، هم ما جابوا رجع، هم غاد طموهم، هم كشار غاد عندهم طموهم بيه. من وعيت هنا لقيت هاي المقبره كانت مسيجه بها سياج، يعني بها سياج يفتر منها داير ما دايرها، وهاي العلامه الشاخصه اللي هي ظاهره عندك بالصوره، عرفت شلون؟ هاي العلامه الشاخصه هي نفسها بس كانت اعلى من هاي، كانت عليها ايه قرانيه، يعني صوره وايه قرانيه فوقها، وكان مسيجه سياج كامل. هاي انا من اجيت يعني جوز بالتسعينات لقيت اسماء يعني اتذكرها لحد الان بذاكرتي وارد اقراهن، يعني كنت حتى بعدنا بالابتدائي اظن بالصف الثاني الثالث متوسط ابتدائي اريد اقراهن ما اقدر اقراهن، اكو اسماء كردي، عرفت شلون؟ طبشور. بعدين مسحت على مرور الزمن، مسحت هاي الاسماء، يعني هسه هاي الفرشيه، هسه هاي رفات، هاي هذا شخص متوفي، وهاي هنا الاسم مالته يجون هم يقرون له فاتحه، يجون هم قريه، هاي قريه اثنين هنا كانت وقريه واحد هناك، يجون يدفنون هنا ومن يجون يقرون فاتحه هنا، عرفت شلون؟ ذولا خطيه ناس هسه ما تعرف اهلهم وين ما وين، رفات هاي خطيه هنا موجودين اهلهم، يعني يا ريت يجون هم يقرون لهم فاتحه مثلا، او الرفات يعني هي تنوخذ لهناك، يعني تدري هاي بشر واسلام هذا وخطيه هاي الناس. درست wî demê ku beşek li Barzaniyan li Dîwaniyê mabûn, sala 1978 jî Barzaniyên ku li devera Barzan mabûn di proseyeke din ya wekî berê de rejêma Beis, Mizûrî, Şêrwanî, Gerdî, Dolemerî û Herkiyê dibine cî bo ordûgayên Behirkê, Diyana, Herîr û Goretû li sinûrê parêzgeha Hewlêrê ew veguhastin. Li wan ordûgayan çavdêriyeke tund a leşkerî û emniya wan dihat kirin. Sala 1980 piştî pênc salên maneva li Dîwaniyê, Barzanî vegerandin bo ordûgayên Quds û Qadisiyê ya Quştepey li derdora Hewlêrê akincî kirin ku li wêrê jî heta sala 1983 û berî Enfalê sê salên sext û dijwar pirê kirin. Çîrokeka balkêşa şehîdekê cînosaydê. Niha dihingo guh li denga yek li wan şehîda bît. Xortekê 20 sal yê Barzanî li Qoştepey. Ebdulwahid dihingî pola şeşê navendî xilas kiribû. Çend mangeka berî ku Enfal bibît, nameyeka dengê li rêya kasetekê anku şirîtê bû birayê xwe virê diket. Dengek pir li hestek nîştîmanperwerî, ew jî li wan rojêt sext û dijwar da. Em noam bû li Mûsil hat, hate Xoştepey. Gotin tu biyo eskeriyan bine cih şehbî, oniş tu biyo sîlaha hel kirin bo hikmetê. Hikmet me hingê hikmetê ne nabîtin mana. Tibjo hing sîlaha hilgirin yanî xurtî wekî xurtkiyê. Min gote bavê xwe xezûrê xwe. Min gote ez dê çime Îranê. Mola em hatin, rastî em hatin çûne Zêwayê. Zêwa me em çûn û me xwe kire pêşmerge. Zêwayê paşa bî sola 83 mirovê di me girtin. 83 mirov girtin ez Vêco Saddam bi gotê me tenor ke cehennemê cehîm e cehîm vêco bi erebî pe vê ku erebî me bi televîzyonû zonî. Walo rast me endeko em pênc nefer bîn. Me gotê heyek dê çîn ev xizmêt xwe heke kesek ma bît. Doyko min hot ez min hin hortê ez çûm enê xizmekî me li Hilûro. Mihemed bî navê we. Şevê şeniyê ez çûm ew cinûkem çûyê ez rast çûm Min şîvxo li wêrê bûm, hikmetê li wo co diziva ez çûm loyê diyê ro. Ez de min gote yekî min derbos ke biro dê porayê de me te guna wilo porê çey. Wilo doyko min û xesyo min her di hotin rostî hotine wêrê ew cîko şinyê ew cîko em çûyê. Hotine wêrê min lajik çû min hêwanek kirî hêwanek gotin wilo berdo geriyê vê co me hemiyo gotê kes nemaye xirê digirt û gotin bes min tiştekî bû tenoy. Min gotê te çi niha? Got got yeko we şirîtek min û îno şirîtek. بە ناوی خودای گەورە و میهرەبان. ئاراس جی بە دەستی برای بەرێزم خوشەویستم ڕووناکی چاوم ڕۆحی ڕەوانم گزەی جەرگم هێزی هەناوم بەرێز کاک مستەفا بارزانی برام پێشەکی برام بە گەیشتنی ئەم نامەیە بە سەلامێکی ئاراستە لێت دەکەم کە سمێڵ و هەڵاڵە و مێخەک و بەرزەلەنگ و گوڵاڵە و نرگز و نەشە و بوون خوشتر بێ لە شەنگەبێریەکانی ناوچەی کوردستان جوانتر بێ لە کچێکی کوردی 14 ساڵ جوانتر بێ. لە گوێزەکانی کوردستان زیاتر بێ لە بەفری سەر کێوی چیای سپیتر بێ. برام، برای بەرێزم، پاشی ئەم سەلامانە لە ئەحوالی شەریفت پرسیار دەکەم و ئەگەر جنابت لە ئەحوالی برای خوت عبدالواحد بپرسی، الحمدللە من زور باشم و باشیە جنابت لە خودای گەورە داواکارم و هیوا ئاواتم ئەوە کە هەردەم لە گەورەترین پلەی خوشدا بیت و هەردەم بە سەربەرزی بژیت و هیچ کوسپەیەک نکەویتە سەر رێگای ژیانت. برای بەرێزم هیچ نەعەزێکم لێ نیە تەنها دووریاتە نەبیت. و ان شاء اللە بە زورترین کات پێک دەگەینەوە و داواکارم برای بەرێزم نامەم لێ نەبری چونکە نامە نیوەی دیتنە و هیوادارم هەردەم لە خوشیدا بیت. و زور سەلامان لە برای بابەکر دەکەم. و زور سەلامان لە خوشکە نەدیما دەکەم و لە تەندروستی پرسیاری ئەحوالیان لێ دەکەم. Wela kurê min sewê girti. Nezet e, Nadiye, Mihemed e. Marxoyê malê ye. Birayê min sê ne, du ne. Sê ne her sêk heye pekuştin toy. Ma riha min, ma min çî maye? Mala xezûrê min pe hev destê agirê netate sotin. Ha ha hevro çî maye? Pîre mêrdokekê ma wî çi min rojê te ber rihê de. Êk nema leh ez heft ne zelama. Ti bikin kur bere hewlo ma sax bin. Hewlo ma serfîraz bin. Ma malê dinyayê çi an mirov çi me hena mirîn. İnşallah heqî de heve te neheqiyek hebî. Heqî te venakevî ne. Te bes bikevî di heve te kevî. Bes rehm û mehûbetek bavê te vena miletê xwe. Înşellah baw û bapîr hîviyê bikin. Înşellah li ser rastiyê biçî xenê xereta xwe. Heta me te gelek rast nebîn. Xudan emir nekird. Ku heke çile Barzan nezanîbî beyta Şêxê Sen'anî bo bikin. Da îbretekî li xwe bigirî. Neygo 500 sofî 500 mela hemiman lewê sîrrê mibtela. Ah, xenê pîra xwe. Va kes nebê min a min e. Heya ba û bapîra ye. Hedê çîte ve ser rastiyê. Hepe rastî. Bavê te bî hêstikê me nema bûane hêsik. Te bî me hebisiya bûane. To zane ka dilê me çi tê de. Mane dilê me yê kîrmî bûy. Ê rizî. Ma to zane çi te çi serê me hat. Kafirê li Kurdistanê diçe xwe nebînî dayê. Gotî zik agir e, bira kevir e, çile be mal û mêrda bête der, heb day kafir e. Riha dayke xwe mane me hemê geçteyik. Ah, me hemê boyek. Ev rû babetê qerebûyê bû kesûkarê şehîdê cînosaîdê û hikûmeta Herêma Kurdistanê pirseke herî cidî ye. Lê ev pirsiyare gelek tê kirin her bi rastî qerebû wate çi? Li gor dîvdaçûnên me kirî qerebû wateya wê zor zêdetir û berfirehtir e li wê ku tiştekî madî bît. Lêre mesele qurbanî û ruh û axa nîştîmanî ye. یەکێک لە بەرپرسیارەتەکانی کە دوای دەرچوونی قەراری دادگا و قەراری پەرلەمان دێتەکایە مەسلەی بەرپرسیاریەتی حکوومەتی عراقە بەرامبەر بە قوربانیان ئەویش قەرەبووکردنەوەیانە چونکە لە بڕیارەکەی دادگا بڕگەی قەرەبووکردنەوەکە یەکێک لەو مافانەیە کە پێویستە قوربانیان هەیان بێ. قەرەبووکردنەوە کۆمەڵێک ڕەهەندی هەیە، یەکێک لە ڕەهەندەکانی قەرەبووکردنەوەی مادییە، پێویستە بە ڕێکارێکی یاسایی بە پێ پێوەری نێودەوڵەتی یاسایی تەخمین بکرێ و قەرەبوو بکرێنەوە. حکومەتی هەرێمی کوردستان پاش بڕیاری کۆتایی دادگا لە پێناو بەدواداچوونی مافی قوربانیان و ناسینی ئەم کێسە هەنگاوی زۆری ناوە. یەکێک لە هەنگاوە هەرە گەورەکان ئەوە بوو کە خەملاندنی زەرەر و زیانەکانی کرد. ئینجار هەوڵی دا لە دەرگای لایەنە پەیوەنداری حکومەتی عێراقی پەرلەمانی عێراقی دا. داوای لە پەرلەمانی عێراقی کرد کە یاسایەک دەربکاتن بۆ تەخسیسی بودجە لە لایەن حکومەتی عێراقەوە لە هەژماردنی زەرەر و زیانەکان. كان من المفترض على الدولة الاتحادية أن يوحد كل القانونين قانون وزارة الشهداء والمؤنفلين وقانون مؤسسة الشهداء حتى يكون قانون واحد للعراق حاكمة فيما يخص تعريف الشهيد وما يستوجب من جبر الضرر بالنسبة للشهيد. بەداخەوە بەهۆی ململانێ سیاسییەکانی ناو پەرلەمانی عێراقەوە ئەم کێسە هەر گفتوگۆی لەسەر نەکرا. بە نسبەت حکومەتی عێراقیشەوە بە پێی کتابی ڕەسمی کە لەلایەن حکومەتی هەرێمی کوردستانەوە کە ئاراستەی حکومەتی عێراقی فیدراڵیمان کردیە تێیدا خەملاندن و داوای مافی قوربانیانمان لێ کردووە ئەوان لە وڵامدا بە ئاسانی پێمانیان گوت کە ئەوە دەبی لەسەر بودجەی هەرێم بی. تا ئەو کاتەی دان بەوە نەنێن چونکە بەداخەوە ئێستا خەڵکێک هەیە ئەتراف بەوە ناکە کە ئەم تاوانە ڕووی داوە لە عێراق و لە هەمان کاتیشدا پێویستە ئەو لایەنانە دان بەوە بنێن بۆی ببێتە عیبرەت بۆی گەلی کوردیش هەست بە ئەمان بکات چیتر جینۆساید ناکرێت بۆیە دەبینین لە دوای دادگا و بڕیارەکانی لە سەردەمی داعشداریش کە گەلی کوردستان و پێکهاتەی ئێزیدی جینۆساید کرانەوە. دووبارەبوونەوەی جینۆساید بە مانای ئەوە دێ کە ئێمە وەکو پێویست نەمانتوانیە ئەم پرسە لە ئاستی عێراق لە ئاستی نێودەوڵەتی بکەینە کەیسێک بۆ پاراستنی ئەمان و ئەمنیەتی ئەم وڵاتە و ئەم گەلە. لماذا يمنح قانون مؤسسة الشهداء في الحكومة الاتحادية ثلاثة أضعاف الحد الأدنى 1,200,000 ويتم شمول الأخوة والأخوات بالحقوق الأخرى والامتيازات ولا يتم ذلك في قانون وزارة الشهداء والمؤنفلين؟ فبالتالي هناك تقاطع يجب معالجته ويجب يكون هناك تفاهم ويدخل ضمن برنامج تشكيل الحكومة. باعتقادي هذا الشيء سوف يعالج الموضوع وجبر الضرر، لكون أن الدستور العراقي في المادة 132 وضح بشكل واضح وصريح، وهو تكفل الدولة رعاية ذوي الشهداء والسجناء السياسيين والمتضررين من الممارسات التعسفية للنظام الدكتاتوري المباد. ئێمە دەبی ئەو شەڕە یاسایی و دادگاییەی خۆمان زەقتر بکەینەوە لەگەڵ عێراق و دەبی نوێنەرەکانی مەش بەرامبەر ئەو قەرارانەی کە ئێستا لە دادگای ئیتیحادی دەردەچن لە خود لە دادگایەکانی تر بەرامبەر هەرێمی کوردستان دەجولێن و دەردەچن، دەبی ئێمە پسیارێک لە عێراق بکەین ئەدی ئەم بڕیارانەی کە ماف و شایستە و حەقیان بە هەرێمی کوردستان دایە بۆ حکومەتی عێراقی جێبەجێیان ناکات؟ کە ئەمە قوتی خەڵکەکەیە، کە ئەمە برینی خەڵکەکەیە، کە ئەمە قوربانی ڕۆحەکە کە درایە تەنها لەسەرەوەی ناسنامەکەی کورد و عێراقی بووە و لە چوارچێوەی دەوڵەتێک بووە کە سیادەکەی عێراق بووە. بۆیە ئەم پسیارە ئەرکێکە و ئەمانەتێکە لەسەر شانی هەموو ئەو کەسانەی کە دەچن لە بەغدا کار دەکەن و هەروەها وەزارەتی کاروباری شەهیدان کە نوێنەرایەتی کەسوکاری قوربانیان دەکاتن لەم پرسەیەدا بە بەردەوام حزوور و شەڕەکەی خۆی لەگەل دامودەزگا ڕەسمییەکانی عێراق بکاتن و بە بیریان بیتەوە فشاریشیان لەسەر دروست بکات. ئەڤ دیدە بوو مە چێبی بوو قوربانیدانێ ئوتوماتیکیە قەرەبوو فۆرمەکی جودا دێ وەرگریتن. دل و ئاست چیتە دەرێ ئەڤا کو نوکە چیتە ئاستێ خەدەماتێت هەر کۆمەڵگایەکی مۆدێرن دا مەسەلە خانیە مەسەلە معاشە مەسەلە خزمەتگوزاریە تەندروستیە مەسەلە چاودێریە کۆمەڵایەتیە هەم ئەف مەسەلە لە سەردەمێت مۆدێرن دا هەر حکوومەت و هەر دەوڵەتێک لازمە بۆ هەر ئینسانێکی بکات کە قوربانیش نەدابیتن یعنی تو مافی هاوڵاتی بوون چییە ئەوە بەشەکێ وێ ئەوە ما بەحەسکەری یعنی ناکرێتن ئەم ڕێوە کارەساتێت نەتەوەیی و نەتەوەیی ڤەل سەردەمێکی مۆدرن دا بین باسی ماف و مافا بکەین کە هاوڵاتی یعنی لە دنیا مۆدرن دا حەقی هەی داوا بکەێت بەرەندێ قەرەبوو لازمە ڤێ فۆرمێ وەربگریتن کە زیاتر مەسەلەکە ڕەمزی بیت قەرەبوو باشترین قەرەبوو بوو ئەنفال بوو کیمیاباران بوو ئاوارەیی بوو هەرچی ئەو دەربەدەری و کارەساتی سەمەدەهاتەی دەوڵەتە چوارچێوەی کیانێکی سیاسیە ئەوە کونوکە مەستڕ یعنی ئەنفال ئاوارەبوون شۆڕش و هەستانەوە و نسکۆ ئەوانە هەمەش لێدانن لە کەسایەتیە مرۆڤێ کورد شکاندنا کەرامەتە مرۆڤێ کوردە لە ئاست ئەو ملەت و دەوروبەرێ ناوچەی مەدا هەیە. یعنی. Corek li amadegiya komelayetî bû me divêtin ewa wa bi çavê wa em îlo vi şêwazey amade bîn. Tu wextê berxwedanekê dikey û test dikeve beramber vê dîdê têye awarekirin, têye enfalkirin, têye şehîdkirin, gundê te têne sotin, hîç tiştek neşê tewîza vê lêdan li keramet û kesayetiya mirovê Kurd bikete ve welatekê serbixwe nebîn. Bi dirêjahiya rêkê li Herêma Kurdistanê heta dûrtirîn xal li başûrê Iraqê, tişta ku bala min kêşayî li Iraqê jîngeh jî mîna mirovan bê naz û bê xwedan maye. Ev ê çemê Dîcleyê gote min. Ciyawaziyek zor hate pêş çav li navbera siruştê ciwanê Kurdistanê bû jîngehek bê xwedanê Iraqê. Sala 1983 pêla Enfalê dest pê kir û bi çend qonaxekan serencam 8000 Kurdên Barzanî hatin girtin û li biyabana Er'er navçeya Buseyyeya ser sinorê Êraqê û Siûdiyê komelkoş kirin. Destpêka vê kiryarê û pêla Enfalê bi çend qonaxekan bi vî awayî bû. Qonaxa êkê li 29 û sîhê Temmûza sala 1983 berdewam bû. Tê de hin ji kesayetiyên diyarên devera Barzan hatin girtin. Qonaxa duê li 31ê Temmûza 1983 dest pê kir û tê de girtina bi koma zelamên Barzanî li ordûgayên Quds û Qadisiye li Qoçtepeyê hate cêbicêkirin. Qonaxa sêyê li dehê Aba 1983 hat encamdan û bi komalgirtina Barzaniyan li ordûgayên Behirke, Herîr û Diyana û Goratû hat armanckirin. Qonaxa çarê, dîvgeriyan û girtina wan Barzaniyan bû ku pêştir bi her awayekê li qonaxên pêştir rizgar bibûn. Rêya navbera Dîwaniye û Semawe heman ew rêka ku salên heştêyan Barzanî birê bû zîndana Nugre Selman. Rêkeka hişk û biyabanî li havîneka germ. Bo me li vi deme yo vi serdeme birîna vê rêkê geleka bi zehmet bû. Wêca tu hizir bike wan salan li pişta zîlê birsî û tênî û evdal. Hingo çer roj bi rê kirîne çi bi serê hingoyî nabî. Bergirîkirin li ax û parastina kerameta gelê Kurdistanê çi baceka girana hebî. Çûyînê hofzam lêre diçine xwarê. Hoca li vê şwênekî ew sehrayan dozîtew û saya û nazane heriyawa û beswa û ew mentiqane pêda din. Li vê diyar e sehrayekî bizirî kamil. وقد نالوا عقابهم الصارم وذهبوا إلى الجحيم وذهبوا إلى الجحيم. Zîndana Nugre Selman bi dûriya 160 kîlometra dikevîte başûrê parêzgeha Semawe, zîndanek li nîveka biyabaneka çûl û hişik. Bi dirêjahiya şalawa Enfalê li 1983 heya 1988 Enfalê di Barzan, Germiyan û Badînan înayne êre. Paşî kom bi kom ew birîne biyabanên derdor û komkujkirîne. 25 8 88 eve bi xetî hatiye kêşan bi desta Osman nîşanê hinde 25 wê caka Enfalê Badînan Germiyan 88 hingê vê bi destê nivîsî. Rijêma Be'es digel bêserûşûnkirina û kuştina vê hemû xelkeyê ku tenê tawana wan Kurdbûn bû, dema herf li sala 2003 derket ku termên şehîdên Barzaniyan di gorên bi kom de pert û bilav kirîne. Di biyabaneke dûr û dirêj û hişik de li navçeya Buseyye li sêgoşeya sinora navbera Iraq û Siûdiye û Kuwêtê de. Li dawîn wêzgeha xwe de me viya serdana navçeya Buseyye bikeyn. Lê tîma parêzgeha Semawe ku digel me dabûn, li nîveka rêkê nehêla em biçîn. Got rewşa hewayî ne ya gunca ye. Hêla înternetî jî nema. Toz û xubara biyabane dê rêkê girît û tirsa berzebûnê ya hey. Her bi rastî dê kê veçim, li kêrê dê li dûv te gerêm şehîd. Ne, tu lêre nî, cihê te hewayê hûrê ye, bin sêbera darberûyeka çiyayê Kurdistanê. Meqseda te ya diyar e, renge min rêk bezir kirbît. مملكة عربستان لبطالنا لا وزحيلا. Beri sezara ve rozeme roza dirme avine manga فتني برسي بسولات غريبي ذا زوره زاد بغداد من ذات زارا لكو حرام كربا بيلو من خواسة لكو حرام كربا من كراسك عبدالله دمي كربا من دفك كادين ودرويشان كربا من بساقوت مالي ومالداري دنيا كربا أزمها مع عبدالله بفكر قلي قلي بتالا بارزان يا أبرا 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 بابا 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 أبرا میرے دا کو من دس سالا کو تے دائے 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 دلے دا کے نواز ریا برا برا بازی میں سے خون سرک دارو آخرت مقصد دلے دا کے نوا حاصل نہ دنیا دائے دائے دائے۔